Iphondo leMpuma Koloni lundwendwelwe luninzi lwabakhenkethi abathe bonyusa uqoqosho lweli phondo. Kodwa oku kube nefuthe kwinani lengozi ezithe zonyuka zayoqabela phezu kwekhulu elinamashumi amahlanu abantu abathe basweleka ezindleleni. Uzakuthi kangoku ke singatsho ukuba ngabona sigqithile kule nto kuthiwa zi-3 figures ngokwamanani abantu abaswelekileyo. Sinethemba lokuba ngabana izinto azizobambi nangakumbi xa singena kule second half ye-festive season. Siyafuna ukuhlaba ikhwelo kubasebenzi bendlela babaziphathe kakuhle ezindleleni, amagosa ethu azabethe bhazalala ukuncedisana nabo apho baqhwalela khona. Abafuna ubanjwa bazawubanjwa bavalelwe. Kanti onoteksi kwiphondo leMpuma Koloni bamemelela ukuba abantu baqhube ngenkathalo ingakumbi abaqhuba imigama emide. Qala ngodriver wam ndimchekithi uba ebeke waresta naphambi kobathatha indlela because izinto ezenzeka endleleni zimbi kakhulu. Okubalulekileyo kum endiqaphelayo ukuba mandihlale endleleni ndidriver ndingozeli ukwenzela uba ndikhusela abantu endibalayishileyo. Kulindeleke ukuba aqhubeke amaphulo okhuseleko ezindleleni ngokukhokelwe ngomphathiswa wezothutho uXolile Nqatha. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze SABC eMonti.